Быстах хомуур хара саҕаланыаҕыттан Ньурба улууһун салалтата тустаах быһаарыныы ылынан анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарга кинилэр дьиэ кэргэттэригэр бары өттүнэн көмө баар. Сонно тута волонтердар штабтара тэриллэн мас хайытыытыттан саҕалаан культурнай тэрээһиннэргэ босхо сылдьарга дастабырыанньаҕа тиийэ. Киирэптээҕи чох разреһа эмиэ туора турбата, кыһалҕалаахтартан сайаапка хомуйан буор босхо биэстии тонна чоҕу ыал тиэргэнигэр аҕалан кутар. Оттон ол сыанан бу дойдубут үрдүнэн үөскэ балаһыанньаҕа биһи тэрилтэбит үлэһиттэрэ буоламмыт үбүлэһэммит амалаһаммыт бу ийэҕэ дойдуларын көмүскүү барбыт уолаттарбыт дьонноругар көмөлөһүөххэйиҥ диэммит быһаарыныы ыламмыт бу кинилэр дьонноругар эргэлэригэр буоллаҕына биэстии тонна чоҕу буор босхо биэрэргэ диэн быһаарыныы ылыныллар Тономно уже уонча ыалга киллэрдибит тириэртибит. Бу нэһилиэк халалталарын, дьаһалталарын нөҥүө кинилэр этии киллэрдэхтэрин, хайаапка киллэрдэхтэрэ ол нөҥүө тиийэн таһан биэрэбит, тириэрдэн биэрэбит. Ньурба куорат олохтооҕо Надежда Платонова бииргэ төрөөбүт убайа быстах хомуурга хабыллан барбыта. Кыстыгы оһох оттубакка, туораабат ыал оттугу буларга тутаах киһилэрэ баран кэккэ күчүмэҕэйдэри көрсүбүттэр. Чоҕунан көмө баарын истэн сайаапка биэрэн баара-суоҕа 2 күн иһинэн чох тиэнилээх массыына тэлгэһэлэригэр кэлэн турар. Заявка хомуйбуттар онно наада диэбитим. Чоҕунан уонна маһынан оттобут. Онно электричествонан. Чох диэбитим маһын кэргэним мастыыр бэйэтэ. Чургумаҕай үллэрээ күн эрийбиттэрэ профсоюһум онтон аҕалан биэрдилэр төһө Убайым барбыта бииргэ төрөөбүт миэхэ олорбута. Көмөлөһөр этэ барытыгар. Ол иһин Бу бэйэм тэрилтэм эмиэ көмө хайаата ыыппытыгар махтал. Чоҕунан көмө ылааччылар балаһыанньа быһыытынан аҥардас транспорт ороскуотун уйунуохтаахтар. Олорон манна көмө көрдөөччүлэр тэрилтэлэрэ көмөҕө кэлэн бу төлөбүрү уйуналлар. Онон анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттар дьиэ кэргэттэригэр, кинилэр бэйэлэригэр да улуус өттүттэн көмө тиһигин быспакка барар. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.